So aprang si pini nadak difu press club asa hem along nilitum malong nis 24/7 ahem tu nahin pen pirang ke mai ke pha ateng pen ach tong dun pirang ke doan aphan same aprang si kachuro pajir ponlo nili nilimen thari advenson se nili malong nis 24/7 abeta hem tu nalong a technical in charge aben apu nili rv na ke do labang ke malong nis 24/7 anjang langso apirang ke rajipsona ke hai lapen apu nili hari gitu labangke malong nis 24/7 dak difu lapen borjan pirangke rustom rohang ke hai lapen apu nili nu lagi itu ma pirangke sade lo asi nil tum pini labangso pirangke mai ke phanan kok alam the bangke dahen lo ke damtang kire nipai kre siar ni pen la lalo malong nis 24/7 lake ke damtang nikan surini rain korai si thang nipai nipai hiniar ni si labangso news channel amhang pathek lo labangso news channel amhang pathek pen nitum biota ke paklang jasmet chatai ni long si paklang lo YouTube la pen Facebook long si labangso biota chatai pen nitum rada phan hamphang perman klarda ke biota po athi pian ben si nitum biota paklang bom lo asong si nitum there nipai kresi suring ko rage thomani bangke isi ningoi mimi la pen project asone tum chetong lo la bangke malong news 24/7 Facebook page hala dak nitum suri troxy abat followers doji la pen estimate ke la phai bangke 30,000 something asona was time ang lelo aso channel lo aso Facebook page lo aso Facebook page lo kosong si keheng nang ko nang kehek ma aso pathak sing tum plata pen than po aso pisi nitum pena nitum claim peda ma pathak nitum pachini pola si aprang si la pulo nitum dak screenshot amokhan nitum kendo lalo aso channel long kicheng kan kijut kosong si tum na claim ma la bang nitum alam so phine tum na pakang ji asi lalo nitum aso channel na kehek bang nitum non joy pena ang thega chilong bang ke la ke kunani tangka farman le kumani tum nani pena na kehek ali puni tum chini pame athe bang lalo labang so channel la tum preference nang kehek chengsi bang gelang tum labang so channel page along ada advert icon to long mes nang ludo advert icon men silang tum tum labang so amalong news channel long fast pang sinang ludo aso bena pise lang tum labang so channel apan business manager tum sila bang so bang thomang bong pen alang li so seng chi jon to bang mang mi alang li chi ok dun lo alang li admin dun ko lo alang li admin dun ko phi bang tum hanak ki glap si ghontai si yo phi ni tum phana ko admin bi tu lab ni tum pen alang tum pen friend away pen gelang tum pen thank connect Facebook connection away sami ni tum admin invite lo alang tum chini pa me la bang la tum si la bang so malong news Facebook page ke handle pala tum chini pa me asi alang tum na invite lo la pen lu dun chok lo tum da sudah pige aku nitum aphan pinangana activities na dak project activities na chapaklang lo nilitum alang tum hana ki alang phan ki kik phan body big lo sedari tum la so bangke tum ki gunu dela tum ha asi alang tum non ki claim thu bangke nilitum YouTube long bangke non mage thang thilang thang sar wela alang tum YouTube channel bena alang tum connection do kolon non mage alang tum mage nitum YouTube channel long video nc nitum Facebook page long nitum ki thap so biota thap sam thosi thap nulo labang ke jasmet rara phan ke pamang hu phan je nitum labang so malong news 24/7 na channel bang ke he kali la ke ami tha tum si biota ha thap so ke paklang ji phan si alang tum nitum ki thap biota sam thap ke paklang lo labang nitum nge ponde mi bang la lo bang jong si nitum han tangka phan si labang so channel lang ke hek chot so de lai activities ke la tum tem kelo ko si tum chini basi labang so YouTube channel long program tum arjan thek ponong lo labang ge live kidam jasmet bang hong ade pen live kidam lo labang ge ni tum thap san thora biota la tum ki thap approve kan lo labang ge 25 minutes ni tum screenshot and lo lapen ge labang so channel pen live kidam no pin het songs tame live kidam bela la just now sin tum screenshot lo lagi tum kidam gali asi karbieng long rat tame labang ge chini si ong lo lapen ni tum ako labang so pen ke mai pen apa chini lo ni tum labang so Facebook page hinodak pen nitum live dam de la person live dam de data kalang lo kumani alo sosi la bang so Facebook page on live dam lo lapen tu nitum apa la bang so Facebook page along api admin nang ki glab api si la bang so live ke dam lo lapen nitum manget dake thang ta nitum connection abi lo asi la so puta nitum kedam tang dipai krip ho ani nitum difu
athana long nitum bangso puthai nitum lamhoi pidam lo la hino lamhoi ke ho tum dipo thana sele bangso lamhoi pidam lo asi la bangso alama puthai nitum penana ritalip lo nitum kumani texture side masi arjulo kumani IT department na jelo kodo winasi tum proso asi la bangso ke proso teng man beta gelom plo tangte la bangso channel ke lake ala bangso channel la ke lake kumani na ho jaga pene mane na ho aprek prek ade pene na ke kali lake dak difu mare karbiang long angbong si nitum bisi ne bok string mane long lo la pela dak kasi nang ke hek kasi nitum ke texture side pene tum chini long lo asi kopi poma polo tangte nitum non make jong kumatum sini hek ma polo nitum non make jong thibuni la nitum kachi honde mimi asom dulu ustami nitum la bangso apirang ke mai long nitum non ma paklang dedat po asi nitum la bangso kiri tali pena face laso foto ke long ke lahai hello cepat lang list kami lahai hello asi alang nitum hanon nitum ritali bom lo dasemet abang ke la nitum pan nangkilang uni la pen gen itum la malong news 24/7 aso nangki pabian ji binong pan sila bangso kiklem bosi itum ngachini tangka pan la bangso Facebook page nangki he kali pusat doan pan itum kachuni ri bangela pen lo nitum la bangso Facebook page bang gen itum hemtun bangke access tabelo nitum ki bang journey itum la puson la son aso Facebook page kam kirji pan itum bori igla la pen itum la bangso therapy itum kapreka kimi apesi itum punang kopo asi ladak ngasi kupini cilang udah karjan paklang bet ngapain kupini dah kupini kasih cak kupini nitum kalbi kai pan nitum teriak kami soal paklang bet pusami nitum mata ya belu pusin nitum kalbi yang long rat pan nitum sini gipon lo tapi ente lah bangso api Facebook page nak hek matu le na hek stame nitum thang rupe stame isi pilo nitum manpeng apa sih nak kijui binong lo potsi alang ipan stame cuning lo la puson nambang ke nitum mapan na chok chidat lo kusini tum kachima thalo na la puson na claim angke nitum four pillar mare democracy aron teng ngasi tum akan tang la pen non pon same nitum biota paklang lo biota ke paklang lo kuma niki nitum analyze mate nitum kamun tri pen akan nitum methang opinion na same nitum chipi do ala bangso lake mandu ta chini lake democratic aron along itum four pillar mate democracy along masih itum four pillar aja kong akan itum daga media privacy act penceng lo kado itum charli pami ben itum bangso lahai biota paklang lo nasi komani pan news channel tumke komani pan ning poi lak lapen komani pan ning porong boy pan kali dar posi ala hai puthai netum na jungjung nang chilang ni pavera amthang paman klada ka beta ke klang ver je pan malong news kai son pareng verang je along na tum kado we ratam yang chirat chito dunji pansi netum hin pen chuni ripon apan sin lam the ito ko lo para